إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Mahuli manga kataymanghuran namu' ha agama Islam, alhamdulillah. Yari kami tumukbal kaniyu pangadjian labay dayn ha tiranan ini, insya Allah. In dayn ha manga napi' namu', amu in kitab usalun, maksud pagpangadjian sin kitaniyu, amuna in kitab Bulughul Maram, biyaktul siya hi Sheikh Ibnu Hajar Asqalani, rahimahullah. Sarta' mataud manga ulama nagsharah sin amu in kakitab-kitaban ini. In hambuuk alim, tipun niya in manga kahadis-hadisan, manunjuki pa amu in hukuman sin sara', iban sin manga akhlak, iban sin laung ta kaibanan bab niya. Adapun hangkan biya' manga napi' namu', in laung ta kitab ini, amu in pangadjian sin kitaniyu, karna' manga kataymanghuran, in hadis, nabilang siya ini, amu in puunan hikaruwa, puas sin amu in Qur'an maha mulia, ha tungud sin amu in hipagdalil atawa kan pangawaan sin kitaniyu bangsa Muslimin, dalil, tungud pa amu in pag-agama sin kitaniyu, iban sin unu-unu na pakaradjaan sin kitaniyu, ha pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, amu ini in biya' napi' sin hambuuk taymanghud niyu, mamassa kita manga hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ubus duun haun, kumawa' kitaniyu manga pangadjian base ha hadis amu in biyatsa sin kitaniyu. Adapun in bab napi' namu' tagnaan pangadjiun, amuna in bab al-wudu. Bab amu in laung ta pag-ayr before kita sumambahayang, way dapat subay in kita muna suchi, na supaya matayma' in pag-ibadat ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, na isab ini tagnaan natu' bihaun, manga kataymanghuran, muna-muna in al-wudu. In siya ini bahasa Arab, bang ta siya ma'nahan, kiyawa' siya ini dayn ha amu in kalima al-wada'ah. Al-wada'ah. وهي النظافة والحسن. Amuna in paglanu' laung ta. Atawa kan husnu, amu in karayawan. Atawa kan lingkat. Naam. Adapun bang ta siya amu in barisan fatha, ay al-wudu, amuna in الماء الذي يتوضأ به. Amuna in tubig usalun hipag-ayr. Usalun hipag-ayr bang ta barisan in wudu amu in fatha in waw wudu. Sa' bang amu in wudu, amu in fi'il. Fi'il kakahinang, amu in action yadtu, hantang sin amu in laung ta pag-ayr. Naam. Adapun bang ha sara', in ta'rifan sin amu in wudu, استعمال ماء طهور أو استعمال ماء طهور أو طهور في الأعضاء الأربعة. Amuna laung niya in pag-usal sin tubig suchi, ha amu in upat, amu in laung ta part sin amu in kilawasan sin manusiya', duun ha على صفة مخصوصة, ha sipat tartantu, amu in biyutang sin sara', sarta' بأن يأتي بها مرتبة متوالية. Hinangun niya in pag-ayl ini taritib sarta' nagsusunu'-sunu'. In hukuman niya ini, muna-muna manga kataymanghuran, kiyabayta' ha lawm sin kitab, damikkiyan ha sunnah, iban sin ijma', ha tungud sin pagsara' sin pag-ayl. Muna-muna ha parman sin Allah Ta'ala ha ayat, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى آخر الآية. Ya kamu manga bariman, apabila kamu tumindug magsambahayang, Na, hugasi niyu in pamayhuan niyu, iban sin lima niyu sambil pa amu in buku-buku. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Sapuhi niyu in ū niyu, iban sin hugasi niyu in siki niyu sambil pa amu in buku-buku. Yadtu dalil dayng ha ayat sin sara' in pag-ayil ini. Damikkiyan na ijma' in manga ulama sin in at-taharah, in pagsuchi, dayng ha hadas, شرط لصحة الصلاة. In sini sharat hikasa sin sambahayang. Apabila in hambuuk tau simambahayang ha wayruun na siya nagsuchi, in yadtu di' taymaun in pagsambahayang. Unu in hikmat, laung ta mayta' siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, before kita magsambahayang, in subay kita mag-ayil muna-muna. In hikmat didtu, muna-muna in yaun, in sambahayang manga kataymanghuran, in biya' manga nyawa sin sambahayang, atawa kan biya' kamatunan sin sambahayang ini, amu in subay niya tuud pikilun atawa kan amu in dungdungan sin hambuuk ipun in siya timindug ha alupan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In siya yaun bang siya magsambahayang, magsambung laung sila iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab ini, samantara bihadtu in maksud sin sambahayang. Umalup kaw pa amu in nagpapanjari sin katan, umalup kaw pa Mahasuchi Allah, duun ha ini manga kataymanghuran, ha supaya amu in makasaddiya kaw sin amu in pagbak mu iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, sarta' maig in biya' manga kasasawan sin pikilan mu, kasasawan laung ta ha kabuhi' dunya, duun ha ini biyardu in pag-ayil. Sabab in manusiya', dugaing-dugaing in tiyatali'. Dugaing-dugaing in tiyatali' sin pamikil niya. So, dayn ha sabab ini, biya' na sin nasabbut ta kaina, pagka in pagsambahayang ini, mag-alup kaw iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinangan kaw sin sara', amu in mukaddimah. Paunahun laung ta hinangun mu before ha pag-alup iban sin Allah Ta'ala, amu in mahinang sabab makasaddiya kaw. Mahinang sabab, maunu, ma-refresh in amu in pikilan mu, maka-concentrate kaw sarta' maig ha pikilan mu in biya' manga ta'alluq pa pakaradjaan pagdunya. Sabab karna' in manusiya' apabila in pikilan niya mustaghriq fi a'mal tijaratihi, ha tungud sin manga kakahinang, ha tungud sin pag-usaha niya iban sin unu-unu na, atawa kan biya' manga ha office niya, na ampa kung amu laung ta, sawpama in manusiya' nabibisi ampa mu iyanun sambahayang kaw magtuy, in yadtu manga kataymanghuran, hati niya biya' masigpit, sabab yaun nabibisi. Biya' wayruun laung ta time, hirihil, kiyarihil kaniya, amu in maka-prepare siya sin pag-alup iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun ha ini, in hikmat sin pag-ayil, amuna in katabangan siya sin pag-ayil yaun, على ترك التفكير الأول, amu in katinggalan niya, in amu in pagpikil sin amu in biya' manga panagnaan, tungud pa pagdunya, pag-usaha, atawa unu na, sarta' karihilan siya waktu makaiyanan, ha supaya katagnaan niya in amu in pamikil malawm, amuna in pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ay bima'na, awn duun biya' laung ta chance, sin amu in nyawa sin manusiya', mag-transfer siya, dayn hambuuk parakala', madtu pa hambuuk. Hambuuk ini dayn ha pagtawagun mu'alajat nafsiyah, laung ta ubat, sin amu in ginhawa atawa nyawalihan sin manusiya'. Sarta' in laung ta pagsuchi ini, pagsuchi, amu in laung ta pag-ayil, natutuput siya ha amu in maghugas sin manga laung ta part, ayilan, biya' sin nasabbut ha lawm sin Qur'an, amu in madaran laung ta nai-expose siya ha unu, ha amu in laung ta bagunbun, atawa kan lummi'. Dayn ha sabab ini, maluhay mikit in biya' manga bagunbun, atawa kan lummi', ha part sin jasad sin manusiya' amu in daran expose siya pa guwa'. Wala' siya kiyatatabunan. Sin manga buktun ta ini, ū ta ini, bayhu' iban sin siki. So, duun ha ini, hangkan amu yaun in biya' manga pahugasan sin sara', bang kita laung ta mag-ayil, sarta' amu in biya' ini sambat, kalanuan in biya' manga lummi', atawa kan biya' manga bagunbun, makapikit ha jasad amu in na-expose siya. Damikkiyan in kamaksuran sin amu in pag-ayil ini. Paghugas sin biya' manga part amu in nasabbut, تنبيه للنفس من النوم والكسل. Ini in biya' kahantang pagpasayu ha ginhawa-baran sin manusiya', supaya siya makatilahag dayn ha amu in naum pagtug, iban sin amu in laung ta, amu in kalisu'. Naam. So, sa kaula-ula biya', di' kaw papaglisu'-lisuun, ayaw kaw magkaru'-karu', ayaw kaw magtug sabab mayta', na in yaun paghimatungan mu iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan nasabbut hi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, laung niya, nasabbut ha manga kahadis-hadisan, in subay kita umanib dayn ha manga amu in lummi'. Lummi' sin amu in laung ta magpikit ha baran sin kita sarta' subay siya suchihun. Naam, damikkiyan, awn da isab hadis namayta', in subay da isab lanuan ta in nyawa-lihan sin kita. Biya' na sin amu in hadis, إذا استيقظ أحدكم من منامه فليستنثر ثلاثا فإن الشيطان يبيت على خيشومه. Apabila makabati' in hangkatau dayn kaniyu dayn ha katugan niya, subay siya amu in mag-istinthar. In istinthar ini, ubus niya hanggitun in amu in tubig, ampa niya, yadtu istinshaq, ampa niya hibula in tubig yadtu labay dayn ha ilung, pagtawagun istinthar. Makatū laung niya bang siya makabati'. Ampa, sabab mayta', sabab laung niya in saytan, unu, maghanti', magtug didtu ha amu in lawm sin ilung sin amu in laung ta manusiya'. Damikkiyan awn hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا قام أحدكم من نوم الليل فلا يغمس يده حتى يغسلها ثلاثا فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. Apabila makabangun in hangkatau dayn kaniyu dayn ha amu in katugan ha waktu dum, na ayaw niya magtuy hiluun, hilugung in lima niya, pa amu in laung ta pagluluunan tubig yaun, sahingga kahugasan niya na makatū. Sabab, munal tuud in hangkatau dayn kaniyu, di' niya kaingatan, bang hawnu nakatug, nakabutang in lima niya. So, duun ha ini, tiya'lilan, in pardakan, amu in mag-istinshaq, iban mag-istithmar, istinthar laung ta, amu in humanggit kaw tubig, sarta' hisunga in tubig yaun, ha sabab sin amu in pagtugan sin saytan, in amu in lawm ilung sin manusiya'. Ini kiyabayta' sin hadis. فعلم أن ذلك سبب الطهارة من غير النجاسة الظاهرة. In yadtu manunjuki, in sabab laung ta diyaak magsuchi, ha sabab sin najis, amu in zahir. Ay, atawa kan من غير النجاسة الظاهرة. Ha bukun laung ta najis zahir. Sabab in najasa, in lummi' duwa. Zahira, iban sin bukun zahira. Naam. So, in amu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangkan laung ta pahugasan in ilung, ha waktu makabati' dayn ha katugan, sabab laung niya magtug didtu in saytan. So, diyaakan kita maglanuan, parahal in yadtu bukun najasa zahira, bukun siya matampal najis. Simalum. Damikkiyan in pag-ayil ini, manga kataymanghuran, من أهم شروط الصلاة. Dayn ha sahalga'-halga' sharat sin sambahayang. Sabab in ini kiyariwayat Sahihain, dayn kan Abi Hurairah marfu'an, laung niya, إن الله لا يقبل صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Bunnal tuud in Allahu Ta'ala di' tumayma' sin sambahayang sin hangkatau dayn kaniyu apabila awn hadas niya, maksud di hadas sibi'-sibi', sahingga subay siya makapag-ayl muna. Subay siya makapag-ayl. Damikkiyan ha kiyariwayat hi Muslim, الوضوء شطر الإيمان. In pag-ayl, hangtunga' sin pag-iman. Hangtunga' sin pag-iman. Damikkiyan na-ikhtilaf in manga ulama ha tungud sin kafardu sin pag-ayl, unu, piyardu ini ha Makkah pa in Rasul sallam, atawa kan ha Madina. Na in manga ulama al-muhakkikun, amu in nagtahkik sin mas'ala ini, in agi nila, in pag-ayl أنه فرض بالمدينة. Nawajib siya didtu ha Madinatul Munawwarah. Naam. Damikkiyan laung hi Shaykhul Islam, pag-ayl ini من خصائص هذه الأمة. Dayn ha manga amu in parkala' tartantu ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab sin manga hadith sahih, amu in kiyabayta' ha tungud sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam laung niya, إنهم يبعثون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. Bunnal tuud, in manga ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buyuun sila ha adlaw kiyamat, ha adlaw akhirat, in sila nagsasahaya biya' kantang niya astian, sarta' nagsasahaya ha sabab sin bakkas sin amu in pag-ayl nila. So, siyabbut laung niya dayn didtu. In danan mapinig sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in ummat niya, parahal maglamugay ha adlaw akhirat, in ummat niya iban sin ummat sin kaibanan kanabi-nabihan, sumagawa', mapinig sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in ummat niya sabab sin nagsasahaya in tampat iyaaylan nila. So, manunjuki di laung niya, in pag-ayl, ini ini, dayn ha manga ibadat tartantu piyawajib sadja ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab sila in magsaya, in kaibanan di'. Naam. Damikkiyan in Jibril alayhi salam, yadtu manga kataymanghuran, in hadith, sarta' in Rasul sallam, awn biya' manga laung ta kiyariwayat, dugaing, ha tungud sin amu in hadith, أن جبريل علم النبي صلى الله عليه وسلم الوضوء. Sabab nabichara ta kaina in pag-ayl, dayn ha ibadat amu in tartantu sadja ha ummat sin Rasul sallam. Adapun laung in hadith, amu in Jibril alayhi salam, hinduan niya in Nabi ha tungud sin pagwudu', sarta' amu in kiyaganapan hi Ahmad, وقال هذا وضوئي ووضوء الأنبياء من قبلي. Amu ini in pag-ayl ku, iban pag-ayl sin manga kanabi-nabihan nakauna dayn kāku'. Na laung sin Shaykhul Islam, فضعيف لا يحتج به. In hadith yadtu daif, di' siya hikapagdalil. Di' siya hikapagdalil. Wa bi'tibar laung ta in yadtu hikapagdalil, laung sin manga ulama. Na kalu-kalu, misan sawpama, amu in, awn nagsahih sin hadith ini, amu in, imiyan in Rasul sallam, ini ini pag-ayl ku iban pag-ayl sin manga kanabi-nabihan nakauna dayn kāku'. Ha amu in hantang sin pag-ayl ha sipat. Ha sipat, laung ta, bukun biya' sin sipat sin pag-ayl sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yadtu, laung ta, amu in ta'liq sin kaibanan ulama. Naam, adapun in Shaykhul Islam bayta' niya, iban sin kaibanan ulama, na in hadith yadtu daif. So, dayn ha sabab yadtu, tupud da in ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in naraag sin pag-ibadat pag-ayl. So, mamassa kita dayn ha manga hadith. Insya Allah, ha tungud sin pag-ayl, sarta' ha hadith mabassa ta ini, unu in biya' manga pangadjian atawa kan hukuman makawa' ta, base ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Naam. Basahun ta dayn kan Abi Hurairah, عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. In hadith biya' ini manga katimanghur. Dayn kan Abi Hurairah, kiyaridaan siya sin Allah, dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, sabda sin Rasul, bang sadja laung niya, amuin أن أشق على أمتي. Amuin magproblema aku, magmasukkal aku ha ummat ku, tantu tuud na daakun ku sila magsiwak ha tiyap-tiyap mag-ail, ha tiyap-tiyap pag-ail. Amu yadtu in hadis. Bang sadja laung niya biya' bukun biya' masigpit kāku' laung sin Rasul sallam, amuin ha manga ummat ku yaun, in sila biya' kasigpitan, na tantu tuud daakun ku sila magsiwak ha sakahaba' sila mag-ail. In hadis ini, in siya hadis sahih. Hadis sahih, siyahih sin manga ulama. Muna-muna in kabtangan لولا, in siya ini pagtawagun حرف شرط وابتداء. Damikkiyan pagtawagun siya, in siya ini كلمة لربط امتناع الثانية لوجود الأولى. Damikkiyan ha kaibanan ulama nuhat laung nila, in ini حرف امتناع لوجود. Sharat sa ini sarta' امتناع لوجود. Unu in maksud? Hati niya awn biya' manga kiyapagngan dayn duun. Sabab awn isab laung ta sa amuin kiyapagngan siya karna' awn amuin biya' manga na mawjud dayn duun. والمعنى أن هنا لولا مخافة أن أشق على أمتي لأمرتهم أمر إيجاب. Hati niya bang sadja biya' bukun buga' sin Rasul sallam, amuin biya' magproblem siya, kasigpitan in ummat niya. Bang bukun hadja yadtu, tantu tuud daakun niya in ummat niya mag-unu, magsiwak, amuin daakan wajib. Daakan wajib. Nakaray para sadja, wala' yadtu amuin diyaakan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Karna' bang yadtu diyaakan manga kataymanghuran, tantu mahinang siya wajib. Mahinang siya wajib. Naam. Unu in makawa' ta hadis ini? Muna-muna, sunna muakkad in laung ta, in pagsiwak ha tiyap-tiyap mag-ail. Ha tiyap-tiyap mag-ail. In tanda' niya, imiyan in Rasul sallam, bang bukun hadja laung hikasigpit, na tantu tuud daakun ku sila magsiwak ha tiyap-tiyap laung ta mag-ail. Sumakusug in biya' manga pagkasunnat niya, wala' isab siya miyabut pa darajat wajib. Sa' masuuk in amuin pahala' niya pa amuin pahala' sin amuin wajib. Naam. Damikkiyan in pagsiwak ha waktu mag-ail, iban sin amuin ha dugaing laung ta puas dayng ha pag-ail, ini dayng ha manga ibadat. Dayng ha manga ibadat, sarta' bukun isab siya wajib. Mayta', biya' sin nasabbut ta kaina, na piyagangan yadtu sin Rasul sallam in laung ta kawajib niya ha ummat, karna' mabuga' siya kasigpitan in ummat niya. In parsababan, amuin nakalang ha Rasul sallam hinangun wajib, in amuin laung ta pagsiwak ha tiyap-tiyap mag-ail, mabuga' siya, adakala di' kabugbugan sin ummat niya, duun ha ini, makahinang na isab sila dusa. Makahinang sila dusa, apabila hiyukum wajib in pagsiwak ha tiyap-tiyap mag-ail, ubus di' nila mahinang, in yadtu magdusa sila. Na, sabab yadtu in yadtu ulung katu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan in hadis ini. Dayng ha manga dalil sin qaida kubra, ha qawaidul fiqhiyya, amu in nasabbut sin manga ulama, المشقة تجلب التيسير. In kasigpitan, in siya mangdihil siya kaluhayan. In kasigpitan, mangdihil kaluhayan. Sabab sin amu in buga' sin Rasul sallam, kasigpitan in ummat niya, amu yadtu in sabab, wayruun siya fiyardu in pagsiwak. Ha sabab sin mabuga' siya kasigpitan in ummat, sarta' bang nila di' mahinang magdusa, amu yadtu in parsababan, wala' fiyardu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan in kamatauran dayng ha manga ibadat, amu in laung ta labi marayaw ibadat, awn waktu pagtinggalan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in paghinang niya yaun, pagtinggalan niya, para ha labi marayaw, awn waktu. Atawa kan biya' hinang marayaw na yaun sa' di' niya daakun in amuin ummat niya sin amuin ibadat yaun. Mayta'? Sabab mabuga' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam mahinang fardu. Biya' sin amuin sambahayang tarawih barjamaah. Sambahayang tarawih barjamaah, kariwayat, ha waktu nagsambahayang ha panagnaan dum in Rasul sallam, pagsumunu', awn nagjamaa kaniya dayn ha manga sahabat. Paghikatu sin dum nagtataud in nagjamaa kaniya. Paghikaupat sin dum, way na siya gimuwa'. Way na gimuwa' in Rasul sallam, hati niya simambahayang na hadja siya ha bay, ubus nagkaniya-kaniya na in manga sahabat. Wala' niya na piyatindug in pagsambahayang barjamaah, pagsambahayang tarawih. Mayta', ini in nasabbut sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha hadis niya laung niya, إني قد رأيت ما فعلتم ولم يمنعني الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم. Kita' ku laung niya in piyaghinang niyu, laung sin Rasul sallam, amuin nagjamaa kamu kāku'. Amuna sadja wayruun laung niya nakapagang kāku', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuin mayta' aku di' gumuwa' matun kaniyu, sa' laung in kabugaan ku, adakala hinangun fardu kaniyu in pagsambahayang tarawih barjamaah. So, parahal in pagjamaa yadtu labi afdal. Sa' tinggalan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabab mabuga' siya mahinang fardu. Mayta' labi afdal, sabab awn hadis niya dugaing, in amuin laung ta magsasambahayang sin amuin laung ta qiyamul layl yaun, lamud na in tahajjud iban sin manga tarawih. Nasabbut niya, من قام مع الإمام حتى ينصرف حسب له قيام ليلة. Hisiyu-siyu in makapagqiyamul layl, lamud na didtu in tarawih iban tahajjud, sarta' sin imam, sahingga sadja naubus in imam, wala' siya minig, bistahun kaniya sin Allahu Ta'ala in pahala', biya' da siya nakapagtahajjud, nakapagqiyamul layl, ha katihabaan sin dum. Manunjuki, in pagsambahayang barjamaah, in yadtu, labi marayaw, kabayaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumagawa' tinggalan niya, mayta', mabuga' siya mahinang fardu. Naam. Damikkiyan in amuin palit-litun ta in sambahayang Isha pa amuin waktu labi afdal, amuin tungaan dum yaun. Amu yadtu in afdal. Sa' pagtinggalan yadtu sin Rasul sallam sabab kasigpitan in ummat niya. Kasigpitan in ummat niya. In yadtu ulung niya kātu', iban sin mabuga' siya biya' na sin sambat, amuin kasigpitan in ummat niya. Karna' dayn ha manga pangaddatan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sipat sin Mahasuchi Allah parman niya, لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Tantu sabunnal tuud, yan na dimatung kaniyu in Rasul, dayn ha pagkahi niyu manusiya', عزيز عليه ما عنتم. Landu' mabugat tuud kaniya in parakala' hikasigpit kaniyu. Landu' tuud hikapikal ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in parakala' hikahunit kaniyu. Di' mabaya' in Rasul sallam, amuin kahunitan ka. حريص عليكم. In siya amuin maalistu, ha parakala' hinang amuin hikahidayat kaniyu, sarta' tungud pa manga bariman in siya Raufur Rahim. Maulung in Rasul sallam. Naam. Damikkiyan makawa' ta hadis biya' sa dakaina manga kataymanghuran. صحة هذه الشريعة وسماحتها. Tanda' sin kaluag sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maluag in sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin maluhay. Wala' kita piyahunit. Piyaatap in sara' sin agama Islam, ha kahalan sin manusiya' amuin manusiya' sipat da'ifa, خلق الإنسان ضعيفا. Piyapanjari manusiya' malamma. So, dayn ha sabab yadtu, in manga daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa manusiya' amuin sipat malamma, ha kadar amuin kagaus-gausan nila sadja. Sabab in Allah Ta'ala, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Di' magdaak in Allah Ta'ala hambuuk ginhawa, bat malaingkan ha kadar kagaus-gausan niya. Ha kadar kagaus-gausan niya. Damikkiyan ha dugaing ayat, يريد الله أن يخفف عنكم. In kabayaan sin Allahu Ta'ala, amu in kaluhayan kamu. Kaluhayan kamu. Damikkiyan ha dugaing ayat, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Wala' hinangan sin Allahu Ta'ala kaniyu in pag-agama ini, amu in laung ta mahunit. Way, piyaluhay. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. In kabayaan sin Allahu Ta'ala kaniyu, amu in kaluhayan, di' mabaya' in Allahu Ta'ala kasigpitan kamu. Kasigpitan kamu. Naam. Damikkiyan magkawa' ta dayn ha hadis biyachara natu' kaina, manga kataymanghuran, هذا الحديث دليل على القاعدة الشرعية، وهي درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. In hadis yadtu makawa' natu', dalil da isab, support ha kaida syar'iyah, amu in kaida dayn ha manga kawaid fiqhiyah, درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. In amu in agpangan, in pag-agpang sin manga mafsada, sin makamumula. Ha? Sin mafsada, ini ini subay siya makauna. Makauna amu in laung ta hamparuhun, dayn sin amu in magdihil kita maslaha. Magdihil kita maslaha. Subay mukaddam, in amu in paggangan ta in mafsada, in biya' kamumulahan jumatu, dayn sin amu in dumihil na kaw, laung ta maslaha hikarayaw ha manusiya'. So, siyabbut dayn di, in mafsada amu in kangian. Ha? Mahulug in hambuuk tau pa amu in dusa, ha waktu katinggalan in wajib ini. Amu yadtu in sabab mayta' piyaggangan, ha, misan laung ta maslaha in magsiwak, ha tiyap-tiyap pag-ayil. Kita' niyu, ha, pasawang tingkay. Dayn ha manga laung ta, amu in maslaha, magsiwak kita tiyap-tiyap mag-ayil. Maslaha yan. Sarta' amu in marayaw tuud. Aku na, aku ini pawajib sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' mayta' yadtu way piyawajib? Karna' bang yadtu di' mahinang, magdusa in amu in manusiya'. Magdusa siya. So, pagka in amu in hinang ini, mahinang sabab amu in arakala katinggalan kamaumuan sin manusiya' sarta' makahinang siya dusa. So, sabab sin arakala mag-result biya' yadtu, piyaggangan siya. Piyaggangan siya, wala' yadtu diyaakan sin pangdaak wajib, ha, piyaggangan yadtu, misan laung ta awn maslaha, misan bang siya hinangun wajib. Piyaggangan yadtu. Naam. Laung hi Ibnu Daqiq, dayn ha manga laung ta amu in fuqaha, iban usuli, in biya' manga rahasiya dayn di laung niya, hangkan kita biya' manga diyaak sin Allahu Ta'ala, magail أنا مأمورون في كل حالة من أحوال التقرب إلى الله عز وجل أن نكون في حالة كمال النظافة لإظهار شرف العبادة. In rahasiya dayn di, in kita diyaakan kita, ha katan kahalan. Dayn ha manga kahalan sin laung ta pagpatisuuk ibadat, pagpatisuuk pa Allahu Ta'ala, amu in kaunan ta, ha kahalan sampurna', in biya' kasuchian, malanu' kita, mayta', لإظهار شرف العبادة. Supaya tumarrang, tumampal, in amu in laung ta kamuliaan sin amu in ibadat hinang ta yaun. Tanda' sin malaggu' iban mulia. In amu in ibadat diyaakan sin Allahu Ta'ala, in tanda' niya, di' na kita pahinangun bang bukun kita malanu'. Bang bukun kita malanu'. Yadtu dayn ha manga laung ta rahasiya laung hi Ibnu Daqiq. Awn isab bayta', hangkan kita daakun manglanu'-lanu', biya' sin pagsiwak ini. Sabab laung niya, in manga malaikat na in sila pagkabahuan da isab. Bang in biya' simud sin tau, umalup mag-ibadat pa Allah, laung ta mabahu'. Mabahu'. Ini ini nasabbut ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kariwayat hi Jabir, damikkiyan hadith sahih, dayn ha Bukhari iban Muslim, من أكل الثوم أو الثوم أو البصل أو الكراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. hisiyu-siyu in makakaun sin sibuyas, iban sin amu in laung ta, hisiyu-siyu makakaun bawang, iban sin sibuyas, iban sin amu in sa yaun, ayaw na siya sumuk mari pa masjid namu', karna' bunnal tuud in manga malaikat na pagkabahuan sila, biya' da isab sin amu in laung ta, anak apu' Adam, pagkabahuan da isab. Na, damikkiyan, in mashhur dayn ha madhab sin Imam Ahmad, أنه لا يجزئ في السواك إلا استعمال العود. Ha madhab sin Imam Ahmad, di' jarihun niya, di' niya jarihun in pagsiwak, buwat malayngkan amu in mag-usal kita sin awn sa biya' kahuy-kahuy biya' ma'ruf, kiyahatihan sin kitaniyu. Amu in siwak-siwak yaun. Sabab laung niya, sumagawa' in rajih, in amu in laung ta makusug, papanaw sin jumhurul ulama, makajari in pagsiwak, misan dugaing dayn ha amu in kahuy-kahuy yaun. Dayn naman biya' sin amu in toothbrush, butangan ta toothpaste, biya' sin pag-usalan ta bihaun. Atawa kan ha wayruun na laung ta, way kaw nakarabihan api ki misan biya' gulamay mu na sadja biya' yan, hipaglanu' sin ipun mu, iban sin simud mu. Atawa kan unu-unu na mausal mu, hipaglanu' sin ipun. Jari yan. Amu ini in, amu in tiyaayunan hi Muwaffaq ibn Qudama iban sin Imam Nawawi. Laung nila, يجزئ بأي شيء يزيل التغير. Jarihun in paglaung ta lanu', pagsiwak, sin unu-unu na, amu in makaig sin amu in laung ta bahu' simud sin hambuuk tau. Amu yadtu in makusug. Damikkiyan, in hadis, amu in biyachara natu' kaina, dayn ha manga makawa' ta. Manunjuki yadtu pa amu in qaida usuliyah, وهي أن الأمر المطلق يفيد الوجوب. In pardaagan mutlak, unu in hati sin mutlak ini? Amu in nangdaag sadja wala' nagtakyid. Mutlak, wala' siya nagtakyid. Naam, basta kaw diyaak. Sarta' wayruun dalil dugaing. Amu in mag-divert sin amu in kawajib daakan yaun, divert run siya madtu pa sunnat atawa kan mubah. Wayruun kabakan in yadtu laung niya manunjuki wajib. Manunjuki siya wajib. الأمر يقتضي الوجوب. Dayn ha manga kaida fiqhiyya, in daakan sibu' da dayn ha Qur'an iban sin hadith, manunjuki in siya wajib, ما لم يدل دليل على استحبابه أو الإباحة. Salugay wayruun da dalil, amu in hi-divert in kawajib yadtu madtu pa sunnat atawa kan mubah. Bang wayruun da dalil dugaing, in daakan yan wajib. Wajib siya. Naam. ووجه أنه لو كان الأمر يفيد الاستحباب لما امتنع النبي صلى الله عليه وسلم من أمر بالسواك. Sabab laung niya, bang sawpama in laung ta pardaakan dayn di manunjuki bat sunnat, tantu di' na daakun, di' na laung ta paagangan in Rasul sallam, amu in di' ha pagdaak sin pagsiwak. Naam. Bang sadja in daakan manunjuki sunnat sadja, bukun wajib, amu in amrul mutlaq, na di' na paagangan sin Rasul sallam, daakun na sadja. Sa' manunjuki, in amu in apabila diyaak na kaw sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in yadtu wajib, salugay wayruun dugaing dalil kabakan, amu in manunjuki in pardaakan yaun pa sunnat atawa kan mubah. Sa' bang sawpama biya' sambat, in yadtu sunnat da, daakun na kita. Sa' amu yadtu in kihanggawan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang niya hiraak, mahinang siya wajib. Mahinang siya wajib. Amu yan, manga kataymanghuran. Sarta' amu ini in kiyapahaman sin manga sahabat, iban sin manga ulama. In amu in daakan, amu in المجرد عن قرينة صارفة والوجوب. In daakan sarta' wayruun siya kiyaagaran. Amu in makapalling, maka-divert dayn ha kawajib, madtu pa dugaing hukuman, biya' sin sunnat iban mubah, in siya wajib ittifaq. Dibak siya. Na hangkan amu yadtu in biya' manga nakapagang ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hangkan wala' siya nagdaak magsiwak. Damikkiyan, makawa' ta dayn ha manga pangadjian, hadis nabasa natu' kaina, apabila magbangga' in manga dalil ha sara', atawa kan biya' manga di' ta matantu hawnu dayn duun. Unu wajib kayu atawa ka sunnat. Atawa haram, makruh, sawpama niya. وليس هناك أصل ديني يبنى عليه. وليس هناك أصل يبنى عليه. Biya' wayruun laung ta biya' manga asal, amu in biya' kagawgutan ta tuud, hawnu piyangawaan in hukuman yaun. Na in sara', in tabiya' sin sara', kaluhayan. Piyaluhay in amuin laung ta, ipun niya. Hipakawa' in amuin hikaluhay. Ha duwa kaul. Amuin malayu' dayn ha kaharam iban ha kawujub. Sabab mayta', in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagsabda, atawa kan kiyariwayat sin manga sahabat, أنه ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayruun dayn ha manga parakala', papagpi'un siya ha duwa parakala' yaun, buwat malaingkan kawaun niya in labi maluhay, salugay in siya bukun da dusa. Bukun da dusa. Sabab, bang laung niya dusa, فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. Bang siya dusa, in siya amuna in salayu'-layu' manusiya', di' maghinang sin amuin haram yaun. Awn khilaf sin manga ulama. Muna-muna in umumul hadis. In hukuman amuin saplag am sin hadis ini, manunjuki sin istihbab as-siwak kulla waqtin lis-sa'im wa ghayri. In hadis ini manga kataymanghuran, manunjuki in faida niya sunnat in magsiwak ha katan waktu, sibu' da tau nagpupuasa atawa kan bukun. Sarta' awwalan nahari wa akhirahu. Sibu' da ha panagnaan sin amuin adlaw iban ha hinapusan, hati mahapun. ولا يوجد دليل يخصص هذا العموم بالفطر. Wayruun dalil amuin magtakhsis sin amuin laung ta umum ini, amuin laung ta bukun siya laung ta applicable pa katan, subay sadja fitr. Amura in hadis sin Rasul sallam, laung niya, لخلوف فم الصائم عند الله أطيب من ريح المسك. Sabab in kaibanan amuin laung ta ulama, sabbut ta ra. Laung nila, in bang puasa, bang tau nagpupuasa, makajari siya magsiwak ha panagnaan, ha maynaat, sa' bang mahapun, di' na manjari. Di' na laung niya manjari. Ubus hambuuk dayn ha manga piyagdalil nila, amuin hadis, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Hangkan miyakruh nila ha magtau nagpupuasa, bang lumid na in suga ha baintungan sin dunya. Karna' sin hambuuk dayn ha manga dalil nila, amu in hadis ini, لخلوف فم الصائم عند الله أطيب من ريح المسك. In ba'ngug sin simud sin tau nagpupuasa, labi mahamut pa hadarat sin Allah, dayn sin amuin hamut sin lana kasturi. So laung nila, in bahu' laung niya sin simud sin tau nagpupuasa, labi yadtu mahamut pa hadarat sin Allah, dayn sin amuin lana kasturi, amuin first class lana mahamut, perfume ha lawm sin surga'. Ubus laung niya, igun mu in biya' manga kababayaan sin Allah Ta'ala yaun. Magsiwak kaw, pahamutun mu, sin in bahu' sin simud sin nagpupuasa, labi mahamut pa hadarat sin Allah dayn sin lana kasturi, mayta' mu laung igun in bahu'. So hangkan miyakruh nila, na magpupuasa bang lumid na in suga in magsiwak sila. Sa' hadis yadtu manga kataymanghuran, bukun biya' manga sarih in pag-istidlal nila. Karna' in ba'ngug sin simud sin tau nagpupuasa, muna-muna, guwa' dayn ha amuin laung ta tiyan niya. Sabab bukun dayn ha simud. Sabab misan kita nagsiwak, masi-masi ra in napas ta yaun laung ta, bukun marayaw in hamut. Mayta', sabab in stomach sin tau, in babaunan sin tiyan ta ini manga kataymanghuran, bang siya empty, wayruun luun, mapinda in amuin bahu' niya. Hangkan in napas ta mabahu' madtu. So, misan pa kita nagsiwak, masi-masi ra in amu in laung ta napas ta mabahu'. So, di' yadtu magdugtul iban sin amu in laung ta hadis nasabbut ta kaina. Sabab, misan pa nagsiwak na kaw, masi-masi ra in amu in napas mu nagbabahu'. Naam. So, dayn ha sabab yadtu, wayruun dalil didtu, amu in di' kita papagsiwakun, maabut pa amu in bang mahapun na sin amu in tau nagpupuasa. Damikkiyan in hadis dayn ha mapiyagdalil nila. Amu in ini. إذا صمتم فاستاكوا في الغداة ولا تستاكوا في المساء. Apabila kamu amu in laung ta magpuasa, na pagsiwak kamu ha maynaat, ayaw kamu magsiwak sin mahapun. Ayaw kamu magsiwak sin mahapun. In hadis ini daif, diyaif sin manga ulama, in hadis. Diyaif. Sarta' in hadis matarrang, amu in kiyariwayat hi Amir ibn Rabi'ah, laung niya, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا أحصي يتسوك وهو صائم. Kita' ku laung in Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha, di' ku na laung niya maitung bang nakapila in Rasul magsiwak, ha hal in siya puasa. Ha hal in siya puasa, laung sin hambuuk sahabat ini. ولم يقيده بوقت دون آخر. Wala' niya biya' dihilan amu in kaid, in amu in waktu, ubus amu in wala' naagad in kaibanan waktu. Basta iyan niya, ha waktu siya nagpupuasa. Sibu' da maynaat iban sin mahapun. Naam. Adapun biya' isab in piyagdalil sin amu in kaibanan, in yadtu diyaif sin manga ulama. So, dayn ha sabab yadtu in rajih, ha tau nagpupuasa, masi-masi in laung ta sunnat in pagsiwak sibu' da maynaat iban sin mahapun. Sibu' da maynaat iban sin amu in mahapun. Amu yan manga kataymanghuran. So, dayn ha sabab ini, yadtu in panagnaan hadis na kawa' natu' manga kataymanghuran, ha tungud sin pag-ayil, karna' biya' na sin sambat in pag-ayil ini, amu na in laung ta sharat hikasa sin sambahayang, sarta' wala' pa lilay in aturan sin pag-ayil, lilay muna in amu in pagsiwak. Lilay in amu in laung ta pagsiwak, sarta' kawa' ta in dayn ha manga pangadjian, base ha hadis yadtu, mura-murahan amu in makakawa' kitaniyu kapaiddahan, sarta' amu in pag-ibadat natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, timindug siya ha dalil, bukun amu in laung ta nalingud-singud sadja kita, atawa kan biya' manga nag-ibadat kita ha lawm sin kaawam. Bukun, sa' in kita mag-ibadat, awn piyanindugan ta dalil dayn ha Qur'an, iban ha hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, in aturan sin biya' pagpangadji' ta ini manga kataymanghuran, masahun ta in hadis, ubus ampa kita laung ta kumawa' pangadjian, unu in makawa' ta pangadjian ha hadis amu in biyassa ta yaun. Insya Allah, sarta' timagna' kita ha babul wudu'. Nakawa' ta na in hambuuk hadis, iban nalilay natu' na mura-murahan, amu in biya' na sin sambat, di' kamu sumuhun magdungug sin amu in nasiyat sin manga kaguruhan, adapun in hambuuk taymanghud niyu ini, na kiyarihilan kami waktu sakahaba' adlaw Isnin, ha kahaba' mahapun laung ta lisag 4 tunga', pa manga lisag 5 tunga', kulang labi. Dumihil pangadjian, sarta' in napi' ku, kiyabayta' ku ra kaina, amu in kitab ha Bulughul Maram, tiya'dib siya hi Ibnu Hajar Asqalani, sarta' mataud nagsharah kaniya ini, iban dayn ha amu in kitab yaun hadis, timagna' kita ha babul wudu', kiyatagnaan ta na in hadis managnaan ha tungud sin siwak. Insya Allah sumunu' yadtu, na kumawa' kita in dugaing hadis, sarta' amu in makakawa' da isab kita pangadjian, base ha manga hadis, amu in mabassa natu', na tubtub didtu na sadja, insya Allah. Mura-murahan, kabalik-balikan sin kami. Bang man kitaniyu patattapun sin Allahu Ta'ala, ha amu in laung ta pamaugbug sin aqida sahiha, Sarta' di' kitaniyu pagsumuhun mangadji' iban sin mangaru ha tungud sin amuin pag-agama natu', ha supaya di' kitaniyu malaung iban in pag-agama natu' kimugdan ha aturan kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin labay dayng ha binin katu' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumubtub na didtu in kabtangan sin kami. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.